Nosotros estamos en un nuevo video más. En un boxy de jersey de los ladies. Y bueno, vamos a empezar. Bueno, es una bonita camisa. Miren. Está el de la NFL. Es mediana. Y bueno, el entampado está muy de buena calidad. Y bueno, ahí está el entampado, el número, este los 58 años que tiene este Duke de fútbol americano. Y bueno, esto fue todo. Suscríbanse al canal, denle like y nos vemos en el próximo video. Adiós.